Laste nakkushaiguste vastu on Eestis elavatest väikelastest vaktsineerimata juba rohkem kui 10%. Ennustatakse, et Tallinnas ja Harjumaal, kus on vaktsineeritusega hõlmatus veelgi madalam, võib jätkuva langustrendi puhul aastaks 2025 olla haruldaste nakkushaiguste eest kaitsmata juba neljandik siin elavatest väikelastest. Nii kui ma jäin rasedaks, siis ma hakkasin uurima. Mul on sõpruskonnas inimesi, kes mind sinna nii-öelda lükkasid, et uuri enne. Ja ma leidsin, et tegelikult täna ma kardan pigem vaktsiini rohkem kui haigust. Et kui mina annan oma panuse ja lasen oma last süsti, siis mina vastutan tema eest ja siis see jääb nagu minu õlale. Aga seda ma ei suutnud endale teha. Et... Looduslähedane ja puhas elustiil, millega kaasneb sageli vaktsiinidest loobumine, on aina trendikamaks saamas ülemaailmselt ning sellega paralleelselt on taas tõusuteel erinevate lapse- ja nakkushaiguste levik. WHO soovituste järgi peaks laste nakkushaiguste puhul olema vaktsineeritud 95% elanikkonnast. Eestis oli 2012. aastal vaktsineeritusega hõlmatus kaheaastaste seas sõltuvalt vaktsiinist 94-98% vahel. Tänaseks on see langenud alla 90%. Teate, see põlvkond lihtsalt ei ole need asju näinud ja ikka mõeldakse, et see läheb minust mööda. Kui on alla 95%, siis võib tekkida suur puhang. Nii et üldiselt see on väga kurb lugu. Enne koronaviirusepideemiat tuli juba Euroopas üle pikka aja taas leetrite puhang, mis levis ka Eestisse, kuid COVID pani sellele punkti. COVID tuli ja tegi sellele siis piiri peale, et lockdown pani kõik tubadesse ja kodudesse ja haiguse kulg. Pidurdus, et me ei tea, mis oleks saanud siis, kui poleks olnud COVIDit. Ühed kõige rohkem äraütlemisi tabanud väikelastele tehtavad vaktsiinid kaitsevad leetrite, mumpsi, punetiste ja tuberkuloosi eest. Nakatumise korral on tänane ravi nende haiguste puhul valdavalt sümptomaatiline. Täna tähistati Eesti vabadussõjas langenud õpetajate ja õpilaste mälestussamba ehk Reaalipoisi avamise 95. aastapäeva. No olgugi, et ametlikult on tegu siis Tallinna õpetajatele ja õpilastele mõeldud mälestusmärgiga, siis tartlastele ta kindlasti sümboliseerib neid õppursõdureid ja õpetajaid üldisemalt. Ja Hugo Treffneri gümnaasium on ju tegelikult üks kool, kust vabadussõtta läks äärmiselt palju poisse, 230 tükki, kui ma ei eksi. Mälestussammas on läbi ajaloo olnud üks tuntumaid Eesti vabaduse sümboleid. Reaalipoiss ei ole lihtsalt üks monumentidest. Ja tegelikult see ei ole pühendatud ainult meie sangaritele. Reaalipoiss sümboliseerib meie rahva tahet elada enda vabas riigis. Reaalkooli aulas toimus ka vabadusse ja aegsete relvade näitus. Reaalipoiss ise oli ehitud Ukraina lipu värvidesse. Mida aga noored arvavad Venemaa agressioonist Ukrainas? Taunitav. Ei peaks olema. Olen nõus ja mul on väga kahju, et üldse selline asi praegu toimub. Ja täiesti mõtetu konflikt põhimõtteliselt. Et seda ei kindlasti peaks olema. Nõukogude okkupatsioonivõimude käsul kõrvaldati Reaalipoisi samas 1940. Pärast selle uuesti püstitamist 1941 hävitati see taas 1948. Mälestusmärk avati uuesti 1993. Kuidas meil oleks täna Eesti vabariiki, kui ei oleks 1918 läinud koolipoisid koos õpetajatega Eestit kaitsma ja meie vabadust? Austame täna sellepärast neid siis. Kas täna läheksid noored sõtta Eesti vabadust kaitsma, kui vastav üleskutse tuleks? Ma arvan, et seda peaks rohkem läbi mõtlema. Ma eeldan, et see oleks Eesti riigi nimel siiski vajalik ja eetiline asi, mida teha. Mina olen mõelnud selle peale, et ma aitaks kindlasti meditsiinivallas. Mina kindlasti. See vaprus, millega siis kunagi koolipoisid vabadussõtta läksid, et seda ainult annab loota, et leidub ka tänapäeval. Jah, ma arvan, et see nõuab tõesti väga suurt vaprust ja julgust minna. Suurbritannia üks populaarsemaid reisiajakirju Wanderlust tunnustas Tallinna linna teise kohaga Euroopa kõige ihaldusväärsema linna kategoorias.
Esimese koha sai Dubrovnik ning kolmanda Lissabon. Tallinn osutus teise koha vääriliseks tänu linna külastanud turistidele, kes portaalis arvukalt oma hinnangut andsid. I think it's a lovely city. It's beautiful and also a bit old town, so it's very nice. It's like a small town, but it's quite cozy, I'll say. And it's like, you know, you have all these beautiful pastel color buildings. That's also nice. Vanderlust on Suurbritannia kõige kauem tegutsenud reisiajakiri. Ajakirja esindaja sõnul on tegu auväärt tiitliga, mida ei ole üldjuhul lihtne Euroopa linnadel saada, sest konkurents on väga tihe. Ja see on suur tunnustus mitte ainult Tallinna linnale, vaid kõigile, kes tegutsevad meie turismisektoris. Uuringud näitavad ka seda, et Tallinnal on palju positiivseid üllatusi. Ja alates siis meie toidukultuurist ja meie restoranidest, kuni siis põneva vanalinnani. Eriti imetlusväärseks pidasid Tallinna külastanud turistid just nimelt vanalinna. Ajakirjas on kirjeldatud Tallinna vanalinna kohana, mille külastajad saavad tõelise kogemuse osaliseks. Märkamata pole jäänud ka tuntud muinasjuttudel põhinevad teemahoovid, mitmed kontsertid ja lavastused. Eks auhind tuleb ikkagi sellele, kes seda väärt on, nii et Tallinna linn ise on olnud niivõrd tubli ja niivõrd silmapaistev, et paljuski tänu sellele. Et kuna esimese koha sai Dubrovnik ja kolmanda koha sai Lissabon, siis see on ikkagi üks väga võimas kolmikus olla ja Lissabonile veel ära teha eriti. Tallinn pälvis teise kohaga ihaldusväärsema jõululinna kategoorias. Eesti pealinna külastanud turistidele on iga aastaselt toimuv jõuluturg olnud põhiliseks atraktsiooniks juba aastaid, kuid eelmise aasta jõuluturgu tunnustati tavapärasest rohkem. Tallinna jõuluturg on seekord avatud 25. novembrist 8. jaanuarini. Tallinna kesklinnas on liiklus veidi taastunud, sest tänavat ja Pronksi tänaval üks sõidusuund, mis tähendab, et Narva maanteelt saab nüüd jälle Tartu maanteeni sõita. Pronksi ja Jõe tänavate renoveerimine on tänavu üks Tallinna mahukamaid projekte. Kuna tööde käigus uuendatakse ka Pronksi tänava maa-alustosa, ehk vahetatakse välja vee, gaasi ja elektri ning kanalisatsioonisüsteemid pidigi alguses tee kogu ulatuses suletud olema. Üks sõidurado on avatud Narva maantelt kuni Gonsiorini Stockmanni suunas ja mõlemas suunalised rajad on avatud alates Gonsiorist kuni Tartu maanteeni välja. See on, võib nii öelda, hea uudis. Halb uudis on paraku see, et nende avamistega samal ajal läks kinni Pronksi Raua tänavate ristmik just Raua tänavas suunas. Eks see tähendab seda, et Raua tänav on seal ristmiku piirkonnas katkestatud. Raua tänav suletakse Pronksi tänavast kuni Pronksi 7 ja Raua 21 hoovi sissesõiduni. Ligipääs liiklusel avatud Raua tänava lõigule toimub Krõutsvaldi tänava poolt ning tänav muutub töödajaks kahesuunaliseks. Raua tänava otsa ja ka Pronksi tänava teisi suundasi tahetakse avada esimesel võimalusel. Pronksi tänava remont kestab orienteeruvalt kevadeni ning siis liigutakse edasi Jõe tänava renoveerimisega. Jõe tänava kord jõuab kätte kevadel, aga siin julgeksin võtta maha peamised hirmud, et suuremas osas jääb ta sõidetavaks mõlemas suunas, muidugi mitte sellises laiuses, nagu ta praegu on, aga 1+1 rida sinna igal juhul jäävad. Muudatused Pronksi tänaval hakkavad kehtima tänasest ning kestavad plaanikohaselt järgmise aasta aprillini. Jõe ja Pronksi tänava remont kokku kestab ligi aasta. Ullo Toomi 120. juubeliaasta päeva väärikaks tähistamiseks korraldas Eesti rahvatantsuansamblite liit tantsutaadile pühendatud kontserdi, mis toimus 12. novembril Alexela kontserdimajas. Kontserdi tarbeks oli arhiividest välja otsitud 12 Ullo Toomi tantsu, mis tulid esitlusele Tallinna Ülikooli sümfooniaorkestri saatel. Ma ei tea, kui palju on ja kas on meie tantsu ajalas olnud seda, et rahvatantsijad annavad terve ühe osatäi kontserti nõnda, et lavaaugus on 40-liikmeline sümfoonikute seltskond, et see kindlasti lisab sellele kontserdile väga suure panuse ja mis kõige tähtsam just nimelt Ullo Toomi puhul väärikuse. Ullo Toomi tähtsust rahvatantsu maastikul on keeruline üle hinnata. Toomi oli pärimuslike tantsude koguja ja tantsuõpetaja. Tantsude kogumisretkedel on Ullo Toomi kirjeldanud üle 120 pärimusliku tantsu erinevatest Eesti piirkondadest ja kaugemaltki. Aegade ülesed tantsupeod kantud juba maailmakaardile UNESCO väärtuste nimistusse. Ja seal eesotsas ongi Ullo Toomi olnud.
ja ta on meid sidunud kokku ühesõnaga kõiki. Tema koolkond, see on tema koolkond, kuhu minagi kuulun ja eelkäijad ja see pärand, mida ta meile on pärandanud, see on meile väga oluline ja seda me püüame ka nüüd järeltulevatele põlvedele edasi anda. Kontserdil tulid esitlusele tantsutaadi loomingu pärlid uute muusikaseadetega, mida esitasid 12 erinevat tantsuansamblit. Mul endal on võimalus täna laval tantsida Ullo Toomi tuisulist ja minu mõelest on see suurepärane lendlev tants, mis seab tantsijale küll väljakutse oma tehnilisuse osas, aga seda on väga, väga ilus saalist jälgida. Ja mis on teie lemmik Ullo Toomi tants? Kuna minule meeldib vaadata tantsivaid mehi, siis minule tänasest repertuarist väga meeldivad nii sindli lõikamine kui ka härjatants. Hästi huvitav leid sindli lõikamine, mis on tantsu on seal võib-olla mingi nurgalt isegi vähe, aga seest sellist näitamist ja sellist lavakarakterit on seal hästi palju. Iga kontserdile ostetud pileti summast annetati 1 euro mittetulundusühingule tantsutaat, et püstitada Kalevi staadionile Ullo Toomi monument.